Presidente Morales markirpirixa mayirakiwa legislativo uksankiri p'iqinchirinakaru mä pita yatxatawinaka kunkanchayapxañapa caso Odebrecht tuqita jan walt'awinakampi markasana chikanchasiwayatapata. Mutun jach'a irnaqäwitakixa niyarakiw mä machaqa kamachi utt'ayawayi presidente Morales markirpirixa ukhama Anta-Cata nayraqataru askinjama kamachirjama irnaqäwinakampi markasana phuqhañataki. Chuquisaca markanxa sismo uraqatatiwiw jan walt'äwinakampi chikanchayawayi aka markaru yaqha departamento tuqinakan, ukhamarakiw jan aski wakichäwinakaxa uñanchayasiwayaraki. Gobierno uksankirinakaxa amtapxarakiwa nayrïri museo subacuático utt'ayaña khaysa lago Titicaca tuqina, ukhamata askinjama taqpacha uñanchäwinaka markas tuqita phuqhanchañataki. Qullasuyu markasaxa mayirakiwa Chile anqaxa markankirinakaru mä pita aski uñanchäwinaka kunkanchayaña, ukhamata taqpacha jan walt'äwinakaxa juk'ampi purap markana utjañapataki. Altupata markanxa Intendencia Municipal uksankirinakaxa sardinas falsificadas ukanaka tuntawayapxi, ukhamata kamachinakarjama irnaqäwinaka phuqhayasina. Contrabando ñanqhachäwinaka utjatapatxa Altupata markanxa micro y pequeños empresarios uksankirinakaxa sapa maranxa 20000 bolivianos qullqiw chhaqtayasisinwa uñanchayapxaraki. Finlandia anqaxa markanxa yatiqäwitakixa utt'ayapxarakiwa robots aski uñanchäwinaka, ukhamata yatiqäwi tuqiru machaqa wakichäwinakampi chikanchayañataki.